Namalam kang thira jusena Piman lihem pupen kelong alam sinang lituma pan than lo Athe hem pu Jisu pan hotura rideng kahodai ningve Jisu hi me plang en sila pen anama pan keropi sila benglo La pen pulo Nang tuma pan la kene bang arpum lo Nang tum me pan kachema tha thuzile Klem bom not La pen la son thot si la bang so an cho de da phia lang li har lung ta en si pulo La bang so har lung ke ne vi pen sab ke theng tang arnam ka che chak aron ki milo nang tum la ke ju na batai an ne phan ka che ma tha thu zile jun non hastrolam kang thir ka por hi phuthak tum ka do ka ve phan arnam hir jume pa pe do na amen hem phu do van pate bok be ko arnam alam kama tha pon rap rap ji phan tuma hem phu Jisu Kristo langli ke than nang tum ne phan ka chema tha thuzile klem bom not son ma tha dam pulo tangte neli phan teng neli phan chini vernot ke pu son lo Sakramen agirja hut nelining arlolong si Jisu Kristo ko pu ana neliphan nang injin soma pu nelichema tha verlo ahut penahut mekri meklang nang ko klolo athege ne ning arlo number 1 along ke Jisu Kristo avi pen neli champang thirlo mohet dak neli chairman ang hoilong ne kang ni unhut rata tuma phan nang li tuma phan ne langlo alangli ha dak kang ni bang setame Kristo avi pen na chot ke alangli champang thirlo ta lopi along dam arniwang batai chok lang chinglu dam lang ke anake ong pu setame ile tum monit atum apap la pena ke ter ke champang thir thek alang avi pir thelong avede ke plang atum ke thek ke re atum arje ke me muchot atum la pen pir thelong setame hero tum ke champang thir pulo tangte chok tahai mene setame neli nangli bangatum ta thang chinine ke du ke la atuma phan seta pini Jisu Kristo vi pen neli nangli ke champang thiro ko pu ana a hirjume ko pu ana kang hona kang jinso neli tum ke longlo la si pini ne phan ka chema tha thusile labang so him chonon labang so ha lungjun not pusi ethan lo pini son thom pen neli sermon ne ke than ji phan che siglo number isia phan ke anama kang hona kang jinso ko puana kar nugloma la pena dun thu ke labang so sakramen Jesu Kristo a og la pena vi pena jo pap ke ter le amonita pini sining pen nangli ke champang thirlo kang thir amoni lo pu che plang nang ka pe klang ke neli nangli deng nangji lapen adun thobong abang ke pir thelong asona son alira champen itum pen pindeng lo sedame Kristo atheng parpana pen nang kapin deng atum an ningarong ningkang sam nang kelong pon bompo lake neli ke than kang tunglo lalpa do kan kil hom hain vonya yan pathian thu kan ngai kha kho tan kan du chu nim siat jeng nan hei hi ti thin ro u ti ni pathian khongai na hi wa thuk te reng em va na tangina lo chuk ti te hi kan chiara kan sefo wa kan ngai kha fo wa ma se
ke hi misual kani a mi bol lo kani a chan dam ngai kani a ke ma ti thiang lim ngai kani ti in hretu te ne na vana tanga lo chuk lali su lo chuk mak zia hi a in puang chawa alang chiang chau su tiang kani lova ke ma le ke ma ke indu to ka ke ma le ke ma hi fel to ka kai ngai na muna vana lo tanga lo chuk lali su mak zo lo chuwang chuan voinia hian nang le ke hian mi sual chan dam ngai kani ti ka in siat ka in hua pia ngin vana tanga lo chuk lu zia o thu kina va sang ifin na le imangai na tharau khove la ri boiten an tuang seng lo ti ala siam tu na lo soi kha a chiang em ani tina dot le chuan misual berpo athiang lim na mun chu Calvary cross thisen luani khove la hen thiang lim na danga om lo ching alin voi tam in bual ma la i kholo na chu ka murengani ti thuthung luya kan muwa chuwang chuan voinia hian misual bol lo ber thiang lim na chu Calvary thisen lu ani nichina la kan sakta kang khan misual thitu ran khen be khan finally chu mu la siam tu ne ting eti ama angin sual mai la min ti thiang lim te chu Calvary tanga misual khen beng khan sual mai la voinia min ti thiang lim then jobang na ti thiang lim te hian voinia hian enge kan ti tur khovel mo ne le ro pui na ten kan in chei thina sumle pale thil ti sang sang ten kan in chei thina kani mo le ro pui tak tak le kan ro sum ten kan in chei thi ma se nang le ke ta na poimo ber chu o Calvary cross nang ka thuam ni cross amian in thuam chuan khovel ai lung oi na lim nan mu thin ko puana kar mugloma hen phu Jesu Kristo ne lituma phana kang hona kang jin so sining pen nang ke sun lo puke manghu me alam lo sining pen nang ke sun lo Jesu Kristo ke jo ke long chia phana lang li sining pen pir thelong sibang lo puke manghu me alam lo ko puson si manghu me alam nang ka cheplang det neli pap amuni lo keter amuni lo chok che amuni lo champang thirnang ji amuni lo pu kachema tha kache denga tum ana lo si Jesu Kristo sining pen pir thelong nang ke wang ke manghu me alam cheplang po neli papa veder loke neli ke la ar loke neli ke field secretary loke neli ke pastor loke neli ke mondolia sar neli ke la sona kam ke klem kerunga mai nimar lielong nang ke klem abang loke nege ke chok loke nang ke pu tumalong ke manghu me son si nang che plang thek the la po chi pini neli nang li phan kachini nang zia bang ke neli ke pap ke ter nei amonit labang so di malong ko ana karnuk nang theklong po chini po itum theklong po tum chini po lapo chi pini o arnuk ong o ing tui ong nang li bidi nang li kang hon lun ka bon dabang nang bon dalo lapo chi ne phan ka chema tha thuzile klem bom non sakramen akang thir tum ke cho ke unahut ke chun unahut litum ka chini nang ji ke neli ke pap ke ter nei amondil champang thir the pulatang te neli methang pen ing thirun e chepang thirun e neli pap lo apochi ne phan chepe jok une det lo Jesu Kristo avi pen kalite ke pu tumalong ke a hok pen pini sakramen a an lapen sakramen alang arnam nang pajun po adun tholong neli ke thang kang tumabang ke labang so sakramen alang ke
pap ke ter nei amonita tu maphan ke cham pang thir adim lahelo pini ningarong lona ana maphan ka chorolam pilana CEM ake hai tuliram ahe malong nang ke an cholong ma alang lituma chauka long si ala dining table long ke nang an cholong ma cholong le det tai Assam Chief Minister India Prime Minister alang lituma he chauka long ke nang li an cholong ma cholong le lo nang ke kopi moni lo thang tagalilo officer la pena kaprek monit ke the tum do neli nang li cholong le lo setame pini kopia thesi pir the la pen sining kapin chonga banga arna recho para recho alang li hem kang thira lo si kopia thesi alang li te bulalo si neli nang li cholong akaprega velo alang li kang hona kang jinso pena jok chotlo pap ke tere monit tum an ke wang ri pulotang te ke wanga banga theka banga vedeji setame ke chok che monit ke lele monit atuman Jisu Kristo phan ning ke hang atuman wangra chonon junon pusi pulo lapot si anama phan kachoro lam pilona inut papi sakta nga bang ha lang roy phodam lo kalvari lang roy phodam lo theng parpal ke along ke sak unahut ari arve long ke papa monit bang hidi alang litum ke saklo sedale labang so bang hiniang bang inut papi sakta nga bang labang so kalvari ang long halang roy phodam lo lason thochi lun ka bon babang nang ke puke ko pilo ne taketer la puthak thak labang so ang long si theng par panalong ke sak abang ason thak thak sin le liketer lo sedame alang li son thot si Jisu Kristo phanang ke kroi pulo tangte hem pu Jisu Kristo nang ke kroi pulo tangte ne pap do an kak eji pusi pulo neli nang li pap ke kak dim avelo kalvari ang long chotlo ake ji chia phan neli ke than kang tunga bangke neli ne pindeng abangke kalvari atheng parpan hello kalvari theng parpan pen pindeng not choglo pir thelong ke batai si vechi mahang thekji batai thi aisi thiloji rong chevoji pir thelong ke do unahut kopilo ke nang sot neli nang liphan penang a na tum poisa tangka pen pindeng lo hem ang deng plipo ang deng pho thok pen si pindeng lo la pen alira cham pen si pindeng lo field secretary puwa kam pen pindeng lo pastor mondolia sar missionary deacon pu phan si pindeng lo sedame pini labang so sakramen along tum ka chini nang ji ke nelitum ka pindeng adim la pen ka pindeng a hormu abang ke kalvari theng parpan pulotang te ningarong ningkang samlong po ningin samjin pen di ko na kan klem po ningarong parpik pen mondolia sar klem kam klem po ningin samjin pen labang so ruthaya kam itum klem po labang so di melong ke Jisu Kristo ko puana akang honakang jin so akar nukma pu itum theglong po lapot si pini bangso ahim la pen alang ke jun unahut ninga klong pen ana maphan ning kimi pen che hodai lona neli pa ke ter nelamonit lo pot si o hen phu nang long nang li phan ne che hodai lo nang vi pen a jok chot si ne ke cham pang thir theklo ke putum ana long a hok pet pen kalvariang long paklang po Jisu Kristo karjong kang thir hem phu Jisu Kristo karjong kang thir alang lilong nang wang po anam lam ke than tang phuthak tum kado ka ve phan ana mahir jume
papidona. Amen. Non che tuma pastor